Obu ensi yoona erikujaguza ekiro ky'abazaarisa, twahika aha irwariro rikuru erya disiturikiti ya Rubirizi erya Rugazi Health Centre ya kana okugaaniira n'abazaarisa oku omurimo gwabo gwemereire beitu baabanza kworeka oku gavumenti ebahwereire kihango omu kukora emirimo yaabo y'obuzaarisa. Kurugiirira aha myaka y'enyima, niinyenda kusiima obuheereza bwa gavumenti yaitu y'ebiro ebi etukoriire gye ahabw'okuba omu myaka y'enyima tukaba tutaine na bazaarisa ab'okumara, abakazi bakaba bazaara bakye, tukaba turi nk'omuri kyenda hati nituzaaza bibiri. Nitusiima gavumenti yaitu ya Rubirizi etwongyeire abazaarisa, hati abazaarisa aha nibaba bariho obwire bwona, bakatuheereza n'abasaho baitu ab'okumara, twine abasaho baitu b'okusemeza, esaaha yoona omukazi weena ahu arikwizira nitumukoraho. Obuheereza bwe n'oburungi munonga kubanga abashaho b'omu eirwariro nibakufaho nka nyowe hati nibwo nkuruga omu theatre kwonka nyowe n'omwana wangye turi gye mbwenu abashaho banfaho ahabw'okuba naninzaara omwana wa kashatu kandi naninshemezibwa. Gertrude Mbabazi, omwe omu bazaarisa ahari Rugazi Health Centre ya kana, naagira ngu abaana bato omu disiturikiti egyo okuzaarwa batahikire kirengyesereize ngu kandi eki haine oku kirikugumisa emirimo yaabo. Omu Uganda, omwishiki ashemereire kuba nakura akahitsya emyaka 18 akabona kwikirizibwa ninga kumanya ngu yaba omuntu w'okuzaara. Kwonka itwe nka Rubirizi twine oburemeezi buhango ei turikushanga abaana baingi nibagira enda bakiri abaana bato. Omuntu weena arikugira enda ari ahansi y'emyaka 18 naaba ari omwana muto omu Uganda yaitu egi. Kandi itwe nka Rubirizi noshusha tukakikwata twagira ngu mbwenu reka tuzaare turi bato ahabw'okuba baingi abaingi nibazaara baine emyaka 16, 17 mbwenu ahansi y'emyaka 18. Oshanga omwishiki w'emyaka 20, 24 ari omu mazaara ashatu ei yaakubaire naaba naazaara omwana w'okubanza. Ekyo nikiba nikimanyisa ngu abaana baitu abaingi nibaba nibaruga omu ishomero kare. Niiwe waaba nooreeba gye omu bwire bw'enyimaho, baamaamaitwe bakaba baba bari omu kabi k'amaani ahabw'okuba abamwe bakaba bafa nibazaara nainga obumwe baba bataine ki obwengye bwingi aha kworora enda zaabo. Kwonka nyowe nkareeba ngu okweyunga ahari abo abazaarisa nikiza kuba kiri eky'omugasho mwingi ahabw'okuba okuba okumara kugira enda, abakazi nitubaragiira kugira tubeegyesa kugira baze aha marwariro. Twenda kumanya abazaarisa abo ebizibu ebi barikurabamu kandi hoona ebi nibyo baatugambira. Kuba disiturikiti yaitu ya Rubirizi abakazi abaingi baine entaasa etakumara, noshanga baiza aha irwariro bataine by'okukozesa kandi itwe emibazi zaitu ezi barikutusapurayinga nka gavumenti niziba ziri nkye and we have a lot of population. Haza omukyara ku akwija wenka, nimureeba ebiro tukagira oburemeezi buhango na munonga obw'endwara ezi ezikwatiraine na siriimu na hepatitis B. Egyo endwara yaaba etukwatsireyo, omukyara naija wenka tumukyebera tushanga obundi we atabiine. Obundi oshanga omushaija obundi abiine. Haza omukyara ku turikumukyebera twashanga atabiine, itwe tumanya ngu ari gye tumusiibura ataaha. Kwonka omushaija ou yaaza kuguma naashanga omuka, oshanga ngu ogwo omushaija naaza kuguma naamurwaza. Haza kitureetera oburemeezi. Abaana twabaheereza appointment days, twagamba omwana omureete orunaku oru, kwonka we nk'omuzaire akihika obundi aza omu bibiina, omu bibiina, omu kyaro kuhinga, okora emirimo y'aha kyaro bimweba. Kwonka ku arikumara kubona akaire yaijuka yaamureeta, oshanga obwire obumwe yaarengizemu omwana ebiro ebi ashemereire kuba naamureeteramu. Okurugiirira aha bazaarisa ahari Rugazi Health Centre ya kana, nibashaba abakazi abaine enda okuteeraho kuguma nibaza omu marwariro kumanya oku bari okwenda ngu bakaazaara kurungi. Amakuru aga gashakwa Onesmus Ndyanabo.